Ang DCGB miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:01. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa indong tagapagbareta. Diyos marinood to sa Indogabos mga tugang ngunyan aldaw nin Miyerkules, Pebrero 25, 2026. Ini ang bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kanda kulang mga bareta sa lado lokal, Most Reverend Joel Bailon pinagtawan doon ang interbensyon kan kagurangnan sa anibersaryo kan People Power Revolution sa ginibong banal na misa kasubagong aga. Tulong estudyante nabagsakan nin LED wall mantang pinagkukondusir ang programa para sa anibersaryo kang revolusyon sa Naga City. PNP Bicol ipinasa irarom sa full alert status katakod kan komemorasyon kan ika-40 anibersaryo kan EDSA People Power ngunya na aldaw. Nagkapira mga grupo asin kinatawan kan mga sektor nagmarcha poon sa daraga pasiring sa Old Albay, Legazpi City. Sa lado nasyonal, Day 2 kan confirmation of charges hearing ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa The Hague, Netherlands, nagsentro sa Project Double Barrel. Malacanang pinahumitikan na gustong makipag-ulian ni PBBM kay VP Sara Duterte. PNP Aviation Security Group nagpahayag nin kahaditan sa nagdadakol na numero nin mga dayuhan na hali sa Africa na nadadakupan nin illegal na droga pag-abot sa Pilipinas. Dating ICC Judge Raul Pangalangan nagtutubod na supisyente ang ebidensya kan prosecution para i-convict si dating Presidente Rodrigo Duterte. Sa ibang nasyon, 19 gadan sa pagkahulog nin bus sa 200 metros na hampas sa Nepal. Sa lado ng sports, Senator Manny Pacquiao inumaw as in inapod ni PBBM na Champion of Humanity. Iyan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Kundayan mahal na Diyos, day ini mangyayari. Ini ang pinagtawan doon ni Most Reverend Joel Z. Bailon sa iyang homily sa ginibong banal na misa kasabagong aga katakod kan komemorasyon kan ika-40 anibersaryo kan EDSA People Power Revolution ngunya na aldaw. Sigun kay Most Reverend Bailon, 40 taon nang nakakaagi, alagad sa ruining milagrosong pangyayari sa buhay sa bilog na nasyon. Ana sabing bilang man an maipapareho sa 40 aldaw kan panahon nin Kwaresma. 40 aldaw kan pag-istar ni Moises sa Mount Sinai bago niya maresibi ang 10 kasuguan o 10 commandments kan kagurangnan. 40 aldaw na pag-fast ni Hesukristo asin 40 taon na paglakbay kan banwaan kan Israel bago nakaabot sa dagang ipinangako. Dagdag pa ni Most Reverend Bailon, ang nasabing revolusyon ang ipagpasalamat dahilan taday ini mangyayari kung daing interbensyon ang sa tuyang kagurangnan. Posible ining mahulog sa karahasan, kagadanan, asin masakit ang nangyari kung ang soldados na nagsugod sa Camp Crame asin Aguinaldo ang pinag-utob ang orden ni Marcos. Ipinagpangapudan man ni Cardinal Sin na defenderan asin suportaran ang mga soldados na nagrebelde asin nahiling ang sala sa pagpapamayo kan gobyerno. Nagpasalamat man si Most Reverend Bailon sa social media dahilan ta nahiling asin nababalikan ang nangyayari nangyari kan revolusyon asin nasaksihan kan publiko ang milagro na may interbensyon kan kagurangnan 40 taon na ang nakaagi. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin.
Tulong estudyante kang Universidad de Santa Isabel de Naga ang nabagsakan ning LED wall screen mantang pinagkukondusir ang komemerasyon kang ika-40 anibersaryo kan People Power Revolution sa Naga Metropolitan Cathedral sa Naga City. Segun sa inisyal na impormasyon, buminagsak ang LED wall dahilan kan makusog na paros kung saan duwang estudyante ang nagsapar ning minor injury, mantang major injury naman ang sinapar kang sarong estudyante. Tulos man na nagresponde ang mga personahe sa nasa lugar, tanganing matawan ning medikal na atensyon ang mga biktima. Ipigpawagas kan PNP Bicol ang maksimum na bilang kan kapulisan sa bilog na rehiyon Bicol katakod kan komemorasyon kan ika-40 anibersaryo kan EDSA People Power Revolution ngunya na aldaw. Ipinasa iraruman sa full alert status ang gabos na units kan komandansya mantang pinagpapakusog ang seguridad sa pagsiguro nin matrangkilo asin matanos na pagkomemorar kan makasaysayang okasyon. Sigon sa PNP Bicol na pinamamayuhan ni Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda, nakawagasan mga advanced command post, nagkukondusir nin mga checkpoints asin pinakusugman ang intelligence monitoring pati na ang quick reaction teams, crowd control units asin mga personang mabantay sa mga pangenot na tinampo asin lugar nin pagtiripon. Ang lakdang maawot na maagapan ang anuman na patanid sa seguridad mantang pinagrerespeto ang diretsos kan publiko sa matrangkilong pagtiripon. Pinag-asigurar man kan PNP Bicol na ipagpapautob ninda ang gabos na operasyon na may profesionalismo, maximum tolerance asin pagrespeto sa diretsos kan tawo kasabay ang pangapudan sa publiko na makisumaro asin padagos na maging maikmat tangani mamantinir ang katrangkiluhan sa rehiyon. Nagmarcha ngunya na aldaw Pebrero 25 ang mga ibang grupo hale sa Daraga Albay, pasiring sa Old Albay District bilang parte kang komemerasyon kan ika-40 anibersaryo kan EDSA People Power Revolution. Ang mga partisipantes bitbit ang mga bandera asin placard na nangangapuda nin pag-ataman sa mga demokratikong derechos asin pagsimbag sa mga iba-ibang issue sa palibot mantang naglalakaw sa kahalabaan kan Daraga Rizal Street sa Legazpi City pasiring sa Peñaranda Park. Kaibahan sa mga nagpartisipar ang mga kinatawan kan ibang sektor, miyembros kan Albay Movement Against Corruption asin mga college students. Mientras tanto, mahigpit man na nakamonitor ang mga otoridad tanganing masiguro ang matanos asin matrangkilong programa asin maibitaran ang anuman insidente sa tahog kan panagruso kan tawo sa pagkomerar kan mga makasaysayang okasyon. Balik na sa face-to-face classes ang mga estudyante kan Camarines Norte State College matapos na makaresibi nin bomb threat kan nakaaging semana. Sa presente, pinagigibon na kan eskwelahan ang mahigpit na pag-check kan mga identification cards bago makalaog sa eskwelahan asin mahigpit na inspeksyon kan mga gamit kan mga naglalaog sa institusyon. Ang mga bisita pinagre-require naman na magparehistro asin magpahiling nin valid government-issued ID bago tugutan na makalaog sa campus. Sa presente, padagos pa ang investigasyon kan pulisya tangani maaraman kung si Isay ang nasa likod kan nasabing bomb threat. Arestado kan Daet PNP ang sarong individual na imbuelto sa bomb joke sa sarong establishmento sa Daet Camarines Norte kan nakaaging aldaw. Segun sa impormasyon, namidbid ang individual na si alias Jojo, 19 anyos, na residente kan Labo, Camarines Norte. Inarestrar ini matapos niyang ipahayag ang taramo na may bomba dyan. Mantang palaog sa mall asin pigturoan sa iyang dara na backpack. Dahil sa mga naitala na insidente sa bomb threat sa mga ibang lugar sa Daet, tulos na naging alerto ang duty security guard asin kang establishmento asin pinaghiling ang laog kan bag kung sa hindi man ako ang anuman kaining hinalang bagay. Dahilan kaini tulos siyang inirestrar kang security personnel asin isinurrender sa kapulisan. Ipinaaram sa persona ang sa iyang derechos asin idinara sa Daet PNP para sa magkakanigong investigasyon. Sa presente, pinagpeprepara na kan mga investigador ang mga kinakaipuhan na dokumentos para sa pagsaangat ng magkakanigong kasong kriminal laban sa suspect.
Pinagpapagirumdom kan Camarines Norte PNP ang publiko na ang pagkaraw o pagpapakalat ning salang impormasyon manungod sa bomb threat an peligroso. Nagdadara ini ning takot, kariribukan asin patanid sa kaligtasan kan publiko na may magkakanigong magabat na padusang kriminal. Nagpunang niya na aldaw ang nagkapirang aldaw na Cash for Work program kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol para sa mga internally displaced persons o IDPs kan barangay Anuling, Kirangay, asin Suwa sa Kamalig Albay na apektado kan pag-aalboroto kan Bulkan Mayon. Sa ginibong oryentasyon kan nakaaging aldaw, pigheras an mga regulasyones asin pinagirumdum an impormasyon kan programa an mga IDPs matrabaho sa laog din 10 aldaw asin maresibi nin 4,350 pesos na sweldo. Apera kaini naresibi man kan mga benepisyaryo an personal protective equipment na gagamiton sa bilog na durasyon kan trabaho. Sindaan mamantinir kan kalinigan sa classroom, banyo, asin kapalibutan kan evacuation centers na sa indang paramientras na pinagtitiniran. Pinag-iengganyaran kan Provincial Tourism, Culture and Arts Office o PTCAO Albay ang publiko na magpartisipar sa gigibuhon na Pasale, a cultural show featuring Filipino-Bicolano music and dances. Segun sa opisina, gigibuhon ini sa Pebrero 27 ngunya na taon, alas 5 ning pagkahapon sa Ayala Malls, Legazpi City. Ang aktibidad katagod kang selebrasyon kang National Arts Month ngunya na bulan. Bilang selebrasyon man kaini, ani ng sining, katotohanan at giting kung saan ibibida ang mga makukulay na mga performances, traditional na tugtog, asin manaibibang sayaw na mapahiling kang kultura kang rehiyon kan Bicol. Abangan pa ibang mga bareta sa pagbabalik kan Bareta alas 12. For liver health, level up na. Liverate Pro. Silimarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piol Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind.
something smart. Something homey. That's just the start. Whatever your beat is, whatever your style. It's here at the Metro, it'll be worth your while. There's something for you, something for you, something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Nagbabalik po ang Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga Bareta sa Lado Nasyonal asin iba pa. Nagsentro ang Day 2 kan confirmation of charges hearing ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa The Hague, Netherlands sa The Project Double Barrel na kompuesto kan Oplan High Value Target asin Oplan Tokhang. Sigun sa primerong sesyon kasuudma, igwang pigsasabing 5 level ang listahan kan dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Level 1 ang pinakahababa kung saan kaibahan digdi ang mga street level pushers, mantang level 5 naman ang pinakahalangkaw arog kan mga high-ranking officials na may kinaaraman sa illegal na droga. Kaibahan sa level 5 ang duwang dating alkalde na sina Ozamis City Mayor Reynaldo Parojhinog Sr. asin Albuera Leyte Mayor Rolando Rosal Espinosa Sr. na nagadan sa operasyon. Naunambitan man si Raul Yap na nakalista na sarong drug lord. Sa mga news clippings na ipinahiling kan Office of the Prosecutor o OTP, mismong sangimot ni Duterte hali ang pag-ako na bako siyang takot sa human rights asin poprotehiran. Ipapardon niya ang mga pulis na magadan sa mga pig-aaligar na drug users. Apwera sa proteksyon, kaibahan man sa pangako ni Duterte, ang reward asin promosyon. Sinaro-saro man kan OTP ang Oplan Tokhang kung saan naghagad ini nin dispensa dahil sa graphic o maselan na retrato kan mga biktima na sa indang ipinahiling. Sigun sa OTP, malinaw sa mga dokumentong ini na direktiba ni Duterte ang mga pagadan asin inako niya sa hampangkan publiko ang mga extrajudicial killings. Pinahimutikan kan Malacañang ang pahayag ni Attorney Harry Roque na gustong makipagmarayan ning buot ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay Vice President Sara Duterte. Sigun kay Palace Press Officer asin PCO USEC, Attorney Claire Castro, dainin siring nilakdang ang presidente asin dainin dapat pagtubudan ang pigsasabing confidential source. Hilingon man ang tunay na kolor ni VP Sara kan sabihon na habo kay ni makipagmaraya ning buot sa presidente. Para kay Castro, mas maray kun mag-focus ini sa trabaho kesa mag-istorya na dainin patunay. Nahahadit ang Philippine National Police Aviation Security Group o PNP AVSE Group sa nagdadakol na bilang kan mga dayuhang hali sa Afrika na nadadakupan nin illegal na droga pag-abot sa Pilipinas. Dahil kay ni ipig ko konsiderar kan AVSE Group na ibugtak sa red flag ang nagkapirang ruta hali sa Afrika. Sigun kay PNP Aviation Security Group spokesperson, Police Lieutenant Colonel Harold Tosino, kadaklan sa mga naarestar na dayuhan, iyo ang hali sa South Africa, partikular sa Johannesburg. Pigsasabi na naglaog sa nasyon ang mga dayuhan sa paagi kan connecting flights hali sa Hong Kong.
Posible na sindikato ang nasa likod kan operasyon dahil pararehong modus operandi kan mga naenot na naarestar kasabay ang sarong German national, sarong South African asin sarong Pinay. Pigtatawan nin backpack o maleta ang mga couriers kung sain pigtatago ang illegal na droga asin ini nadiskubre sa X-ray screening. Nagtutubod si dating International Criminal Court o ICC Judge Raul Pangalangan na supisyente na ang ebidensya na pinagpipresentar kang prosecution para i-convict si dating Presidente Rodrigo Duterte. Sigun sa dating husgado asin dati man na nagsirbing dean kang UP College of Law na makusog ang ebidensyang pigpresentar kang prosecution sa primerong aldaw kan hearing asin supisyente na ang mga ini para kumbinsiron ang husgado kan ICC. Bago pa nagpuon ang pagdangog, piglalauman ka ini, na ipresentar kan panel an sa indang witness para ipahiling ang merito kan sa indang kaso. Imbis ka ini, sinaro-saro kan prosecutor ang nagkapirang specific details kan mga kasong pig-akusar kay Duterte. Kaibahan na ang video clips na nagpapahiling sa mga kontrobersyal na pahayag ka ito kan dating presidente. Daiman pigigilid kan dating ICC judge ang posibilidad na pighahanda asin pigtitipon pa kan panel ang sa indang strongest evidence o pinakamakusog na ebidensya para sa trial proper in kaso man umabante ang kaso sa confirmation stage. Sa naging pahayag kan mga senior trial lawyer kan Office of the Prosecutor na si Julian Nichols, sa kakusugan kan pagdangog, sinabi niyang makusog ang pugol na ebidensya kan prosecution asin kayang-kaya kan panel na i-convict ang dating presidente. Nanindugan si Palace Press Officer Yusek Claire Castro na dainin kinaaraman si Presidente Bongbong Marcos sa mga garadanan na nangyari sa mga kasong crimes against humanity ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Kasunod ini kan akusasyon ni Attorney Nicholas Kaufman sa Presidente na naghihiro para ma-neutralize si Duterte. Tinawan doon ni Castro, dahin na sana pigtututukan ni Kaufman kung paano niya didepensaran asin i-deny ang mga aligasyon kan pagadan kundi pati na sa politika, paherak asin appealing to the emotions of the Filipino people. Piglinaw ni dating Presidential Legal Counsel na si Attorney Salvador Panelo na nagpasiring siya sa dahig para suportahan si dating Presidente Rodrigo Duterte asin bako bilang miyembro kan defense team kaini sa International Criminal Court or ICC. Sinabi ni Panelo na amigo niyang igpig ko konsiderar si dating presidente kaya gusto niyang magtauning moral support bago ang pagdangog kang korte may kinaaraman sa kumpirmasyon kan mga kaso laban digdi. Sigun kay Panelo, enot siyang nagpasiring sa dahig kasabay ang iba pang supporters na daining koordinasyon bilang parte kang sarong defense group. Nabilog ang formal na legal team pagkatapos. Kasabay sa All-Filipino legal team na Duterte, nananotaran sa confirmation hearings sina Attorney Salvador Mediadelia, Martin Delgra III, Silvestre Bello III, Alfredo Lim Jr. asin Cesar Dulay. Piglinaw naman ni Panelo na daing niya nakatrabaho o nakahuron ang lead counsel ni Attorney Nicholas Kaufman may kinaaraman sa kaso kan dating presidente. Bareta sa ibang nasyon, gadan ang 19 katawong na matapos mahulog ang sarong pampasaherong bus sa sarong hampas sa Nepal. Sigun sa inisyal na investigasyon kan mga autoridad, hali sa Pokhara, pasiring Kathmandu ang bus, kan mawaranin kontrol ang driver kaini asin nahulog sa hampas na may rarom na 200 metros. Nangyari ang insidente harani sa gilid kan Trisahuli River sa Dading District. May 44 katawo na lunad ang bus, kaibahan ang driver, kung sain 25 digdi ang nagsapar nin lugad. Kaibahan sa nagadan ang sarong 24 anyos na turistang British national. Padagos ang pigigibong investigasyon kan mga autoridad may kinaaraman sa insidente. Inumaw ni President Bongbong Marcos si dating Senator Manny Pacquiao asin inapod niyang Champion of Humanity. Sa sayang pagtaram sa handover ceremony kan memorabilia kan binansagang
na pambansang kamao sa National Sports Museum sa Pasig City, kasudma. Tinawan doon ni PBBM ang kahangahangang career ni Pacquiao sa boxing asin ang sa iyang papel sa pagtatao ning onra asin pagkasararo sa mga Pilipino sa laog asin sa luwas kang nasyon. Segun sa presidente, bako sa ng champion sa boxing si Pacquiao, kundi siya ang champion of humanity. Asin champion si Pacquiao sa gabos na puso kan mga Pilipino asin pirming magiging kampyon ka mga namamanwa ang Pilipino. Ginirumdom ni President Marcos Jr. kung paanong naghatod nin pagboboronyog sa nasyon ang panggana ni Pacquiao asin nagdara ning paghanga sa bilog na kinaban. Naimbento kan mga siyentipiko ang neural lace sarong ultra-thin, flexible brain sensors na pigkakaag arani sa utak tangani basahon kan electrical signals kan neuron. Saro ining advanced na bersyon kan traditional brain-computer interfaces. Nagagana ini sa paagi nin microscopic electrodes na nakikipag-contact sa brain cells. Pigkukua ang electric signals kan neuron, pinagpoproseso kan computer and signals asin pigko-convert sa commands arog kan paghiro kan cursor o robotic arm. Para po sa satuyang special story, sarong peligroso asin makasaysayang aviation feature ang matrayumpong naikondusir kang Italian pilot na si Dario Costa matapos siyang maging pinakaenot na personang nakapagpalapag ng eroplano sa ibabaw ng sarong nag-aandar na tren. Gamit ang sa iyang Zivco Edge 540 aircraft, perpektong nailanding ni Costa ang bihikulo sa sadit na runway sa ultimong wagon kang tren bago umarangkada sa ere. Segun kay Costa, ini ang pinakadipisel asin pinakapeligroso na proyekto sa iyang bilog na karera. Mantang pinagigibo ang stunt, nagdadalagan ang tren sa rikas na 120 kilometers per hour or 75 miles per hour. Dahil sa anggulo kan pagbaba kang eroplano asin kaskas kan tren, naging sarong blind landing ang senaryo o literal. Dai nahihiling kan piloto ang sa iyang lalandingan. Nag-asa sana si Costa sa iyang cognitive skills, instinct asin matinding focus, tanganing maitama ang alignment kan eroplano. Apwera sa maluya na landing spot, kinaipuhan man labanan ni Costa ang matinding turbulence asin pabago-bagong direksyon kan paros, dara ka nagaandar na tren. Ngunyan aldaw, Pebrero 25 taon 1986, nangyari ang EDSA People Power Revolution, sarong serye nin demonstrasyon sa Pilipinas na nagpuon kan Pebrero 22. Ang hiro protesta pinagkarakterize nin sustained campaign nin resistance laban sa bayolensya kan administrasyon asin pandadaya sa eleksyon. Ang nasabing revolusyon na bilog puon kan gadanon si Senador Benigno Aquino Jr. taon 1983 asin ang mahiwasan na pandadaya sa ginibong 1986 na presidential elections. Ang mga pangyayaring ini ang nagpukaw sa mga Pilipino na nagsakit nin dekadang oppressive asin autocratic na administrasyon ni dating Presidente Ferdinand Marcos. Ang hiro protesta ginibo sa kahalabaan kan Epifanio de los Santos o EDSA Avenue sa Metro Manila. Rinibong Pilipino kaibahan ang mga sibilyan, relihiyoso asin military defectors ang nagtiripon tangani magprotesta laban sa administrasyong Marcos. Naging makasaysayan ang nasabing hero protesta dahil sa matrangkilong demonstrasyon kung sain kapot kan mga protesters ang mga rosaryo asin burak na simbolo ni non-violent resistance. Sa pirang aldaw na demonstrasyon, matrayumpong napahali sa pwesto si Ferdinand Marcos asin na italtag si Corazon Aquino bilang bagong presidente pati na ang restorasyon kan demokrasya kan Pilipinas. Nagpasiring sa Hawaii si Marcos kaibahan ang sa iyang pamilya, senyales kan pagtatapos kan sa iyang administrasyon. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base.
Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz kay ba si Miss Nicole Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Machu Balyaran, Miss Shara Maileron asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical kay banta po si Sir Ronald Baldo asin si Mr. Jerome Nico Martinez ang sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nagaantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mostasa. Always number 1. Always DCGB. Always at your service. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime. God bless everyone. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay